Повернути окуповані території та людей в Україну можливо мирним шляхом. Про це співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заявив під час свого візиту до Лисичанська, що на Луганщині. Політик вважає, щоб визволити полонених, потрібно продовжувати прямі переговори. Ми не просто говори мені на ток-шоу, в ефірах. Ми реально його реалізуємо. Мы на прошлой неделе председатель полисовета нашей партии уже провел прямые переговоры с непризнанными республиками и освободил первых пленных. И завершить это все мирным договором, восстановлением территориальной целостности нашей страны, возвратом этих территорий и людей в Украину. И мы для этого делаем все и будем делать. И дело не в выборах, а дело в том, что это наша позиция.